Bapak Ibu, pernahkah merasakan ini sudah berbulan-bulan? Batuk, tidak mau sembuh-sembuh. Pagi bangun tidur, langsung batuk, malam mau tidur, batuk lagi. Bahkan di tengah malam, saat semua orang sudah terlelap, Bapak Ibu masih terjaga. Karena tenggorokan terasa gatal dan dada terasa penuh, seperti ada sesuatu yang berat di dalamnya yang tidak mau keluar. Sudah minum obat batuk dari apotek. Sudah minum air hangat. Tapi tetap saja batuk itu kembali datang keesokan harinya. Saya sangat mengerti betapa melelahkannya kondisi itu. Bapak Ibu, batuk yang berkepanjangan itu bukan hanya menyiksa tubuh, tapi juga menguras tenaga dan pikiran. Bahkan mungkin Bapak Ibu sudah mulai khawatir dalam hati, jangan-jangan ada sesuatu yang serius di dalam paru-paru. Kekhawatiran itu sangat manusiawi, dan saya memahaminya sepenuhnya. Dan hari ini saya ingin menyampaikan sesuatu yang sangat penting dan penuh harapan untuk Bapak Ibu semua. Batuk menahun yang tidak kunjung sembuh itu seringkali bukan karena paru-paru Bapak Ibu rusak. Seringkali penyebabnya adalah dahak yang menumpuk dan mengental di saluran napas sehingga tidak bisa keluar dengan sempurna. Dan ada dua bahan yang sudah sangat lama dikenal nenek moyang kita sebagai sahabat paru-paru yang bisa membantu mengencerkan dan mengeluarkan dahak itu secara alami. Bahan itu adalah kunyit dan kencur. Hari ini kita bahas tuntas bersama-sama ya, Bapak Ibu. Nah, sebelum kita masuk ke bagian yang paling berharga hari ini, saya ingin mengajak Bapak Ibu melakukan sesuatu yang sederhana, namun sangat bermakna. Tolong tuliskan di kolom komentar, sekarang kalimat ini. Saya ingin batuk saya sembuh, dahak bersih keluar, dan paru-paru saya sehat kembali dengan izin Allah. Tuliskan itu sebagai niat dan komitmen Bapak Ibu, karena setiap proses kesembuhan dimulai dari keyakinan dan niat yang kuat dari dalam hati yang paling tulus. Kalau Bapak Ibu belum menekan tombol subscribe dan menyalakan loncengnya, lakukan sekarang juga ya. Di channel Sobat Sehat Penyakit Dalam ini, setiap hari ada kuliah kesehatan gratis yang nilainya sungguh tidak ternilai bagi kesehatan Bapak Ibu. Tuliskan juga asal kota Bapak Ibu di kolom komentar sebagai tanda absen sehat kita hari ini bersama. Apakah dari Garut, Blitar, Tarakan, Palu, atau dari kampung halaman yang udaranya masih sejuk dan bersih, menyehatkan paru-paru kita setiap harinya. Subscribe di channel ini bukan sekadar menekan tombol biasa. Bapak Ibu, ini adalah wujud nyata komitmen untuk menjaga tubuh yang sudah Allah titipkan sejak kita lahir ke dunia ini. Tubuh ini adalah amanah yang sangat mulia, dan menjaganya dengan ilmu yang benar adalah bentuk ibadah yang bernilai tinggi di hadapan Allah. Jadi jangan sampai ketinggalan satu pun kuliah subuh kesehatan kita, karena setiap episodenya selalu ada ilmu baru yang bisa langsung dipraktekkan di rumah Bapak Ibu sendiri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, dan salam sehat yang hangat untuk seluruh sobat sehat yang saya cintai dan selalu saya doakan setiap harinya. Sekarang mari kita pahami dulu bersama-sama mengapa batuk bisa berlangsung begitu lama dan tidak kunjung sembuh. Saya akan jelaskan ini dengan cara yang mudah dan ringan agar Bapak Ibu benar-benar mengerti akar masalahnya sebelum kita masuk ke solusi yang sudah saya siapkan dengan penuh kasih sayang untuk hari ini. Bayangkan, saluran napas kita ini seperti pipa besar yang menghubungkan hidung dan mulut langsung ke paru-paru. Di dinding bagian dalam pipa itu, ada lapisan lendir tipis yang tugasnya sangat penting, yaitu menangkap debu, kuman, dan kotoran yang masuk bersama udara yang kita hirup. Lendir itu seperti kertas perekat yang menangkap semua partikel berbahaya sebelum sempat masuk lebih dalam ke paru-paru. Ini adalah sistem pertahanan alami tubuh yang sangat cerdas dan luar biasa. Nah, saat terjadi infeksi, iritasi dari debu, atau asap, atau perubahan cuaca yang ekstrem, produksi lendir di dalam saluran napas itu meningkat drastis. Lendir yang tadinya tipis dan encer menjadi tebal dan kental, seperti lem yang mengeras. Dahak yang kental itu menempel di dinding saluran napas, dan sulit dikeluarkan oleh tubuh hanya dengan batuk biasa. Itulah mengapa batuk bisa berlangsung lama, karena tubuh terus berusaha mengeluarkan dahak yang mengental itu, tapi tidak berhasil sepenuhnya. Setiap kali batuk, seiring usia bertambah,
kemampuan saluran napas kita untuk membersihkan dirinya sendiri memang sedikit melambat. Sel-sel rambut halus di dalam saluran napas yang tugasnya mendorong dahak ke atas agar bisa dikeluarkan tidak lagi seaktif saat kita muda dulu. Ditambah kalau Bapak Ibu kurang minum air putih, dahak menjadi semakin kental dan semakin sulit dikeluarkan. Kondisi ini yang membuat batuk menahun menjadi masalah yang sangat umum dialami oleh Bapak Ibu di usia 60 tahun ke atas. Dan disinilah kunyit dan kencur bekerja sebagai dua sahabat setia, paru-paru, dan saluran napas kita. Kunyit mengandung kurkumin yang dikenal memiliki sifat anti radang alami yang bisa membantu menenangkan peradangan di saluran napas. Sementara kencur sudah sangat lama dikenal dalam tradisi jamu Indonesia sebagai tanaman yang membantu mengencerkan dahak dan memberikan rasa hangat yang melegakan di dada dan tenggorokan. Kombinasi keduanya sangat bersahabat untuk saluran napas yang sedang bermasalah. Mari kita pelen-pelen melihat lebih dekat dua bahan istimewa ini sebelum kita masuk ke dapur bersama-sama. Bahan pertama adalah kunyit segar. Bapak Ibu pasti sudah sangat kenal dengan rempah yang satu ini. Kunyit berbentuk rimpang barui ruas yang kalau dikupas bagian dalamnya berwarna jingga keemasan yang sangat cantik dan cerah seperti matahari pagi. Pilih kunyit yang terasa padat dan keras saat dipegang, tidak ada bagian yang lembek, dan warna jingganya cerah merata dari ujung ke ujung. Kita butuh kunyit segar sebesar 2 ruas jari, atau sekitar 2 cm panjangnya. Tidak perlu terlalu banyak, karena kurkumin di dalam kunyit sudah sangat kuat, meski dalam jumlah kecil sekalipun. Hati-hati saat mengupas dan memotong kunyit ya Bapak Ibu, karena warna jingganya yang pekat bisa menempel di tangan dan agak sulit dihilangkan. Gunakan sarung tangan plastik tipis kalau ada, atau langsung cuci tangan dengan sabun, segera setelah selesai menangani kunyit ini dengan baik. Bahan kedua yang kita butuhkan adalah kencur segar. Kencur bentuknya mirip dengan jahe dan kunyit, beruas-ruas kecil dan berbonggol, tapi ukurannya lebih kecil dari keduanya. Dan warnanya di bagian luar lebih kecoklatan pucat. Kalau dikupas, dagingnya berwarna putih kekuningan yang bersih. Yang paling khas dari kencur adalah aromanya yang sangat unik, tajam, segar, sedikit seperti kapur barus, tapi lebih alami dan lebih ringan. Aroma itu sangat khas dan langsung dikenali oleh siapa saja yang pernah minum jamu beras kencur di masa kecilnya. Kita butuh kencur segar sebesar 1 hingga 2 ruas jari saja. Kencur mudah ditemukan di pasar tradisional bersama rempah-rempah lainnya dengan harga yang sangat terjangkau. Pilih kencur yang terasa keras dan segar saat dipegang, bukan yang sudah lembek atau kering dan keriput. Kencur yang segar akan memberikan aroma yang lebih kuat dan kandungannya lebih penuh dibanding yang sudah lama disimpan. Cuci bersih kencur di bawah air mengalir sebelum diproses lebih lanjut di dapur. Sekarang sebelum kita ke dapur bersama, siapkan panci kecil yang bersih, 2,5 gelas air putih, dan kedua bahan tadi yang sudah dicuci bersih. Kupas kunyit dan kencur menggunakan pisau kecil, atau bisa juga dengan menggosok kulitnya dengan bagian belakang sendok. Setelah dikupas, geprek atau memarkan keduanya menggunakan cobek atau bagian belakang pisau dengan 1 hingga 2 ketukan yang cukup. Saat dipukul, aroma kunyit dan kencur langsung meledak keluar memenuhi dapur dengan aroma yang sangat khas dan menyegarkan. Masukkan kunyit dan kencur yang sudah dipemarkan ke dalam panci bersama 2,5 gelas air putih. Nyalakan api sedang dan biarkan air mulai memanas dengan perlahan. Saat air mulai hangat, perhatikan perubahan yang terjadi. Air yang tadinya bening mulai berubah warna menjadi kuning muda yang cantik karena kurkumin dari kunyit mulai larut ke dalam air. Aroma dari panci pun mulai berubah. Tercium wangi hangat dari kunyit yang berpadu dengan aroma tajam segar dari kencur yang sangat khas dan menenangkan. Saat air mendidih, kecilkan api dan biarkan terus mendidih kecil selama 15 menit. Selama 15 menit itu, warna air rebusan akan semakin berubah menjadi kuning keemasan yang pekat dan cantik sekali. Uap yang mengepul dari panci pun membawa aroma kunyit dan kencur yang sangat menenangkan, hangat, dan menyegarkan sekaligus. Kalau Bapak Ibu mendekatkan wajah ke atas panci dan menghirup uapnya pelan-pelan.
Itu sendiri sudah memberi sensasi lega yang sangat menyenangkan di tenggorokan dan hidung Bapak Ibu. Setelah 15 menit, angkat panci dari api dan biarkan mendingin sekitar 5 hingga 7 menit. Saring air rebusannya menggunakan saringan halus ke dalam gelas yang bersih. Hasilnya adalah air berwarna kuning keemasan yang jernih dan bening. Sangat cantik, seperti madu cair yang bersih. Kalau Bapak Ibu memegang gelas itu, hangatnya akan terasa sampai ke telapak tangan dan terasa sangat menenangkan. Dekatkan ke hidung dan hirup aromanya sebentar sebelum diminum. Rasakan kehangatan uapnya menyentuh wajah dan tenggorokan Bapak Ibu. Sekarang tambahkan 1 sendok teh madu asli ke dalam gelas dan aduk pelen-pelen hingga larut sempurna. Madu bukan hanya membuat rasanya lebih nyaman di lidah, tapi juga memiliki sifat yang membantu melapisi dan menenangkan tenggorokan yang iritasi akibat batuk berkepanjangan. Kombinasi kunyit, kencur, dan madu ini menciptakan ramuan yang sangat bersahabat untuk saluran napas. Bapak Ibu yang sudah lelah berjuang melawan batuk menahun yang sangat melelahkan selama berbulan-bulan ini. Saat seteguk pertama masuk ke mulut, Bapak Ibu akan merasakan kehangatan yang segera menyebar dari lidah ke seluruh rongga mulut. Rasanya hangat, sedikit pahit dari kunyit yang bersahabat, dan ada rasa khas kencur yang sedikit pedas ringan dan sangat segar di lidah. Begitu melewati tenggorokan, ada sensasi hangat yang sangat melegakan yang menyebar perlahan dari tenggorokan ke dada. Tenggorokan yang tadinya terasa gatal dan kering tiba-tiba mendapat kehangatan yang sangat nyaman dan menenangkan dari dalam. Sensasi hangat itu terus menyebar ke dada bagian dalam saat ramuan melewati kerongkongan. Bagi Bapak Ibu yang sudah lama merasakan dada berat karena dahak yang menumpuk, kehangatan itu terasa seperti pelukan hangat dari dalam yang sangat melegakan. Minumlah pelen-pelen, teguk demi teguk. Nikmati setiap sensasinya dengan penuh rasa syukur. Ini bukan sekadar minuman. Ini adalah bentuk kasih sayang Bapak Ibu kepada paru-paru yang sudah bekerja keras memompa udara tanpa henti sejak kita lahir. Minumlah ramuan ini 1 gelas di pagi hari setelah sarapan ringan dan 1 gelas lagi di malam hari sebelum tidur. Minum di malam hari sebelum tidur sangat dianjurkan karena kehangatan dari kunyit dan kencur akan membantu mengencerkan dahak selama tubuh beristirahat sehingga di pagi hari dahak lebih mudah dikeluarkan. Konsumsi secara rutin selama minimal 3 hingga 4 minggu dengan konsisten. Batuk menahun tidak bisa diatasi dalam semalam, tapi dengan kesabaran dan konsistensi hasilnya, insya Allah akan terasa nyata. Yang tidak boleh dilupakan adalah memperbanyak minum air putih hangat sepanjang hari. Air putih hangat adalah pengencer dahak terbaik yang paling sederhana dan paling terjangkau. Setiap tegukan air hangat membantu mengencerkan dahak yang mengental di saluran napas, sehingga lebih mudah didorong keluar oleh tubuh. Targetkan minimal 8 gelas air putih setiap hari, dan usahakan meminumnya dalam kondisi hangat bukan dingin. Karena air dingin justru bisa mempertebal dahak dan memperparah batuk. Bapak Ibu, selain ramuan tadi, ada kebiasaan sederhana lain yang sangat membantu proses pembersihan dahak dari paru-paru. Setiap pagi, setelah bangun tidur, sebelum melakukan aktivitas apapun, coba duduk tegak di tepi tempat tidur dan tarik napas dalam-dalam perlahan melalui hidung selama 4 hitungan. Tahan 2 hitungan, lalu hembuskan perlahan melalui mulut selama 6 hitungan. Ulangi 10 kali. Latihan napas sederhana ini membantu menggerakkan dahak dari dalam paru-paru ke atas saluran napas, sehingga lebih mudah dikeluarkan melalui batuk yang produktif dan efektif. Nah, sekarang kita masuk ke sesi tanya-jawab yang selalu paling ditunggu-tunggu di setiap pertemuan kita bersama. Ada 4 pertanyaan yang hampir selalu muncul dari Bapak Ibu ketika membahas keluhan batuk menahun dan masalah saluran napas ini di klinik. Saya ingin menjawabnya satu persatu agar semua yang menonton mendapat manfaat yang sama lengkap dan jelasnya. Simak baik-baik ya Bapak Ibu, karena mungkin pertanyaan ini juga sudah lama ada di benak Bapak Ibu. Pertanyaan pertama yang paling sering muncul adalah, "Dokter, kapan saya harus ke dokter untuk batuk yang tidak sembuh-sembuh ini?" Pertanyaan yang sangat penting sekali. Batuk ringan yang berlangsung lebih dari 2 minggu tanpa perbaikan
memang sudah perlu diperiksakan. Tapi ada beberapa tanda yang harus membuat Bapak Ibu segera ke dokter tanpa menunggu lebih lama. Kalau batuk disertai darah meski hanya sedikit, kalau disertai demam tinggi yang tidak turun, kalau berat badan turun drastis tanpa sebab jelas, atau kalau napas terasa sangat sesak, segera pergi ke dokter ya. Bapak Ibu, jangan ditunda. Pertanyaan kedua yang sering datang dengan nada sangat penasaran adalah, "Dokter, apakah kunyit dan kencur aman untuk penderita MAH?" Ini pertanyaan yang sangat cerdas. Kencur memang memiliki sifat yang sedikit hangat dan bisa terasa kurang nyaman bagi lambung yang sangat sensitif kalau diminum saat perut kosong. Untuk Bapak Ibu yang punya riwayat MAH, selalu minum ramuan ini setelah makan ringan terlebih dahulu agar ada lapisan makanan yang melindungi lambung. Dengan cara itu, manfaatnya bisa didapat tanpa mengganggu lambung yang sensitif. Pertanyaan ketiga yang hampir selalu muncul adalah, "Dokter, dahak berwarna apa yang perlu saya khawatirkan?" Ini adalah pertanyaan yang sangat penting untuk keselamatan Bapak Ibu. Dahak yang berwarna putih atau bening umumnya masih normal dan menandakan iritasi biasa. Dahak kuning atau hijau menandakan ada infeksi yang perlu mendapat perhatian dari dokter. Dahak yang berwarna coklat tua atau bahkan ada bercak merah adalah tanda yang harus segera diperiksakan ke dokter tanpa menunggu apapun. Jadi perhatikan warna dahak Bapak Ibu ya, karena itu adalah petunjuk penting kondisi paru-paru kita. Pertanyaan keempat, yang selalu membuat sesi tanya jawab makin hidup adalah, "Dokter, gerakan apa yang bisa membantu mengeluarkan dahak lebih mudah?" Nah, saya ingin mengajak Bapak Ibu melakukan gerakan sederhana. Sekarang juga, bersama saya, duduklah tegak di kursi. Letakkan satu tangan di dada bagian depan. Tarik napas dalam-dalam melalui hidung selama 4 hitungan. Tahan sebentar, lalu batukan dengan sengaja 2 kali bercerit-cerit. Dengan kuat, rasakan dada bergerak di bawah tangan Bapak Ibu. Gerakan ini disebut batuk terkontrol dan sangat efektif membantu mendorong dahak keluar dari saluran napas. Sekarang coba juga gerakan tepukan punggung ringan. Ini ya, Bapak Ibu minta bantuan anggota keluarga untuk menapok-nepok punggung. Bapak Ibu dengan telapak tangan yang sedikit dicekungkan, dimulai dari punggung bawah dan bergerak ke atas menuju bahu. Lakukan selama 2 hingga 3 menit dengan ritme yang teratur dan tekanan yang sedang. Getaran dari tepukan itu membantu menggerakkan dahak yang menempel di dinding saluran napas agar terlepas dan lebih mudah didorong ke atas untuk dikeluarkan. Ini adalah teknik yang sangat efektif dan sudah lama digunakan oleh para fisioterapis. Sekarang kita sudah hampir di penghujung kuliah kesehatan kita yang sangat berharga hari ini, Bapak Ibu. Sebelum saya tutup dengan doa, izinkan saya menitipkan beberapa hal penting di hati Bapak Ibu. Batuk menahun yang tidak kunjung sembuh memang sangat melelahkan dan menguras semangat. Tapi ingatlah bahwa tubuh Bapak Ibu selalu berusaha menyembuhkan dirinya sendiri. Batuk itu sendiri adalah upaya tubuh membersihkan saluran napas. Tugas kita adalah membantu proses itu dengan nutrisi yang tepat dan kebiasaan yang mendukung. Yang sering dilupakan Bapak Ibu adalah pengaruh besar kualitas udara di dalam rumah terhadap kesehatan saluran napas. Rumah yang lembab, kurang ventilasi, atau banyak debu yang menempel di karpet dan gorden bisa menjadi sumber iritasi terus-menerus bagi saluran napas kita. Pastikan kamar tidur Bapak Ibu mendapat sirkulasi udara yang cukup dengan membuka jendela setiap pagi selama minimal 1 jam. Bersihkan karpet, gorden, dan bantal secara teratur agar debu tidak menumpuk dan terus mengiritasi saluran napas Bapak Ibu setiap malam saat tidur. Perlu Bapak Ibu ketahui juga bahwa merokok aktif maupun terpapar asap rokok orang lain adalah penyebab terbesar batuk menahun yang sangat sulit disembuhkan. Kalau ada anggota keluarga yang merokok di dalam rumah, dengan penuh kasih sayang, mintalah mereka untuk merokok di luar rumah dan jauh dari Bapak, Ibu. Asap rokok mengandung ribuan zat iritan yang langsung merusak lapisan pelindung saluran napas dan membuat dahak semakin sulit dikeluarkan setiap harinya tanpa Bapak Ibu sadari. Jangan lupa juga untuk menjaga kehangatan tubuh Bapak Ibu, terutama di malam hari dan di pagi hari yang dingin.
Perubahan suhu yang drastis dari hangat ke dingin bisa langsung memicu batuk pada saluran napas yang sudah sensitif. Gunakan baju hangat saat malam. Dan di pagi hari, sebelum matahari benar-benar hangat. Minum minuman hangat di pagi hari sebelum keluar rumah juga sangat membantu mempersiapkan saluran napas menghadapi udara pagi yang lebih dingin dan menjaga tenggorokan tetap lembab dan terlindungi dengan baik. Satu hal yang juga sangat penting dan sering diremehkan adalah istirahat yang cukup dan tidur yang berkualitas setiap malam. Saat kita tidur nyenyak, sistem kekebalan tubuh bekerja paling aktif memperbaiki kerusakan di saluran napas dan melawan sisa infeksi yang mungkin masih ada. Kurang tidur justru membuat sistem kekebalan melemah dan batuk menjadi semakin sulit sembuh. Pastikan Bapak Ibu tidur minimal 7 jam setiap malam di ruangan yang cukup hangat dan bebas dari debu dan asap apapun yang bisa mengiritasi. Nah, sobat sehat yang saya cintai dan selalu saya doakan, saatnya kita menutup kuliah kesehatan kita hari ini dengan penuh rasa syukur kepada Allah. Satu permintaan tulus dari saya, jangan biarkan ilmu ini berhenti di Bapak Ibu saja. Bagikan video ini ke grup WhatsApp keluarga, grup arisan, grup pensiunan, atau grup pengajian. Sekarang juga, karena mungkin ada saudara atau sahabat yang sudah berbulan-bulan tersiksa oleh batuk yang tidak kunjung sembuh dan tidak tahu ada ramuan alami sederhana yang bisa segera dicoba di rumah. Dengan membagikan video ini, Bapak Ibu sedang melakukan sedekah ilmu yang pahalanya tidak akan pernah putus dan terus mengalir, bahkan setelah kita sudah tidak lagi di dunia ini. Satu kali klik tombol bagikan bisa memberikan harapan baru kepada seseorang yang sudah hampir putus asa dengan batuknya. Bayangkan betapa besar nilainya di sisi Allah untuk Bapak Ibu yang mau berbagi dengan hati tulus dan penuh kepedulian kepada sesama yang membutuhkan pertolongan dan informasi yang bermanfaat ini. Sebelum saya akhiri, izinkan saya memanjatkan doa yang sangat tulus dari lubuk hati saya yang paling dalam untuk Bapak Ibu sekalian. Ya Allah yang Maha Menyembuhkan dan Maha Pengasih, sembuhkanlah saluran napas Bapak Ibu yang sedang berjuang ini. Bersihkan paru-paru mereka dari dahak yang menumpuk. Tenangkan tenggorokan mereka yang lelah dan kembalikan napas yang lapang dan lega yang memungkinkan mereka beribadah dengan khusyuk, tidur dengan nyenyak, dan menjalani hari bersama keluarga tercinta dengan penuh syukur dan kebahagiaan yang sempurna. Amin, ya Robbal Alamin. Terima kasih sudah menemani saya hingga akhir hari ini. Bapak Ibu yang sangat saya sayangi dan selalu saya doakan kesehatannya setiap hari. Saya Dr. Irfan Ali dari channel Sobat Sehat Penyakit Dalam. Selalu ada untuk menemani perjalanan sehat Bapak Ibu dengan penuh kasih sayang dan ketulusan hati yang terdalam. Sampai jumpa di kuliah sehat kita berikutnya yang insya Allah tidak kalah bermanfaatnya untuk kita semua. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.